Tuan Semudo. Lain bu. Di Tuan Tibo Somba. Di tengah di mana? Sungguh pun Tuan Surang yang disomba niniak dengan mama yang saling tuang kunci limbagu pucuk undang di nagari tangkai cupak di dalam kampung andiku di dalam adat. Somba jo salam indak kababatih salam takzim indak kabenggu kepadu datuk nemasamu la duduk matap ati rumah baki wilayah tampik tibu tampik mukasui mulu jadi. Dek katu beraju ke pusaku limbagu batampik tumbuh-tumbuh serupuh iku kini somba tabebah di nerapik tetabuh di tengah-tengah sungguh pun di tengah. Di Tuan Semudo banati ba somba? Yo lalu nas tahu. Somba ne akan disombakan pada Tuan yo nembak pituah Tuan yo. Barung dia kan yo sudah makan batanyo ke yo lapiara. Batu yang sekarang iku kini de Allah minum je makan Tuan. Batu yang sekarang kiko kini kami nih datang sepajang adat Allah ko jadi nak menyabui nentara sudiaki nenta kalang di matu. Batu di Tuan Semudo le di adat nak sipatan saya ke Tuan Semudo di Tuan Semudo tiba sama. Dah sampai setengah. Dibilang sampai Tuan. Ini mas setengah. Diambo. Sepanjang ketus tambah kare tadi kok di tengah laba bunyi dipandang laba rupo lah samu di tengah baritu. Tapi semantang pembitu nampak pituah orang dua kambang lah bungo si alang-alang tumbuh di kabun anak ranah tumbuh sampun jo si dingin si kocek dan jo rupu-rupu tampak di balai dan situ. Tabang marau si burung alang dua jo anak muri batu mengunggong bungo di karangan hingga di kucuk kayu arohetan di kabun kenalan. Sayo sapantun jo alang-alang sajak sajangka ada di tanah gilo di palun-palun angin seso diputar di limbu. Nangkok putui talinan tagu memakik kumpalan banang menangi tali teraju. Tapi dek Tuhan akan mengorakkan dapatlah pikiran satu itu. Katu di bawah cuma pakai sementara katu mambil katu bayo rundiang yang pakai menanti sistem karya itu. Lah tak sampai Tuan Semudo. Bilang sampai. Menangah katu sultan tadi sajuk rasonyo dalam hati sunyi rasonyo kiro-kiro. Tutuh ne lama mani lama nyoba pisang masak mani nyoba santan jo tanggul. Taraki biduk telenggang kerucui di saloguli dalam sampi Tuan batenggang tandu bermainan kau. Cuma Tuan kemenantiangkan kan ini mama bau bayu sama gadang jo sabati ambo menantikan mana itu Tuan? Iya mana? Batu dek sayo Tuan bawalah katu jo bayu bawalah rundiang jo mufakat. Insya Allah dalam tahun lu ayah menantian hari Tuan tiba sambah. Dah sampai setengah kali. Dibilang sampai Tuan. Katu sapatah namo nanti rundiang sebuah namo tunggu insya Allah mau buat katu bayu setengah kali. Iya pelalu Tuan. Tuan setengah kali. Diambo. Katuan sombari pulangkan. Yo, sombah hambo kan ini mamak nang gadang basah batua nan tahu dicadiak pandai serato halim di tuanku. Tahi pun kawan semua gadang nan salarak sabonon tibo tak masuk sagaloi si jamu. Nan dapet undang nan sacabi atau sasapu sakapu sirian nan saadat salim bago tibo di bari kita pek sombah katuan terungguin. palalu Tuan Semudo. Astagfirullah kare. Diambo Tuan. Sombang sombakan ke baki sultan yola dek sudah minum jo makan tapi pengana dalam hati. Karena sekarang kau kini dek barung yang sesudah makan batanyo salah piara. Ibu pangana nak menyapik kesilangan pangka karajo nang koko atiwana nak katakan katu nang kedisapi ke itu nas bagare. Bana Semudo. Boleh sayo tentang itu langsung saja di ketangan bagare. Lah sampai Tuan. Bilang sampai. Yo limbagu betu ke kata Semudo sifat media kami tanah. Yo lah. Pak mau Semudo. Lain. Iya bapak tu. Badallah. Taga di embau nan sekali di awal kalam nan sapatah katu tajelo kena rapet sombah tetabuah di tengah-tengah semua pun di tengah-tengah di bapak panah di bawah. Yo lalu di tengah-tengah pun ya. Sombah nan akan saya sombahkan kepada bapak kinari bukan kinari sajo kinari nak orang padang kemari bukan kemari sajo gadang mengkasih nak kami jalan. Yo lah. Uji mengkasih kami kemari bararat datang kaiku yo menjaput si marapulai japutnya japut tabau. Salah tu joninya mama seratu anak pengudo mata nak turun dari tanggo itu menuju ke orang kampung kami. Yo. Mbak nan daripada itu nambak pitua bapak juga.
Ko bajalan buah bati melenggang buah tangan membau tando jorupo siria marapulai kami namokan. Yul. Tantangan siria di carano kini latibo di mungko bapa. Agak dek rukun dua jo tiga rukun ko tinggal salah satu syarat ko tinggal salah cia maaf diminta banyak salam jo simpu apa manoi. Yul. Limbak nan daripada itu nan bak pitua bapak juo. Lama sak padi dia lai iliakan air sawah taruko. Ko banyak bana siria di balai saduiko dalam carano. Tanam siria tanam laudang tanam karakok di halaman cabiak siria katuk lapinang bilang larokok pemerintahnya. Limbak nan daripada itu tantangan carano nang katanga unjuk minta dijawab ke kasia minta diterima aku wana ke apa. Lah sampai Ustaz. Bilang sampai pak. Patut sepanjang perundian Ustaz tadi lah sanang banah dalam mati sajuk di dalam kiro-kiro baakas sanang dalam mati. Dek malin indak tabacukan dek tukang indak talukikan Allah saja nang katau. Rupanya terapak rundiang stan mudo nantarantah kabake malin mudo. Rupanya dek malin mudo pangkah tantak bake malin mudo ujung telembai kanan banyak. Sesuai ju bak pitua sutan tipak ke badan diri malin mudo namanya kini. Nan bak joki di galanggang dinanyakan ke pungguang kudo dibari para cik nasahalai barentak bapak culari tua jauh celakuan tiang. Ataupun nasib kebabai ya boko kabatarimo tagantung di tangan induk samang. Artinya kalaluan katu banakok pai alun talu dua sultan muntahkan mani alun talu dua surang. Barizin nambo dek sultan batanggu hambo jurun diangan. Nak mencari bulik sagolek picak salayang katih nak sapucuk kawa nak sore. Nak bo cubo iku menatiamkan kaniniak mamak bau bayo samu gadang mencari katu jemu pakai lai sabarkan. Lah sampai pak. Sehingga itu. Mandanga katu bapak nan bijak sumara anjong nan tujuan sayang jo bumi nan tapijak langit dipandang rasul runtuah kunon de iri badan nambo. Iyo lah. Tantangan di katu bapak tadi dilawi embak basa buang orang pulau tolonglah ambo bataun duduk jo tangi menanti labuan cinto. Iyo lah. Itu kalawi laba musin taga dek senjang lidah kamanyabui disabut ida kukudong. Buat sarupo iko kini disabut juo malah menjadi bago kajadi andai-andai miki kajadi buat tangi. Yo. Kalawi sekali nangko baraja menyonsong ombak. Pai angin tolong labaa sunyi lariak juga lombang. Ombak dak jan badabu mengkasui ameh di dalam mati. Isinan bungo kamaran non indak buliah dipandang mato kursa. Sadang tercintu tengah hari takana tengah malam. Pai bungo runduk labaa nak sampai jombo ke buah. Yo bana itu pak. Yo itu mana? Kok selorong tentang itu pak Allah dia luar nambah turi Allah pasal jalan nambah tampo. Bawalah katu bayu ambo menanti berito pak. Lah sampai Sekarang sampai pak. waktu sepanjang perundian stan tadi lah dalam bari jobalabe lingkung adat limbago. Kerucui di salah guri dalam remik setan batenggang tando mamain nakabudi. Dek sultan orang nansinan orang nanari bijaksana orang nan cadiak calo kiyo orang baradai palimbago. Rupanya lah tarapak rundiang dari bapak tarantah bake stan mudo. Rupanya dek stan mudo lai kato bayu jalan mamolah lah dapet tu pinta kuliah kandak lah balaku. Bau lah kato jo bayu jo sabah kami menunggu. Iko pamari dari ambu kan itu mana stan? Nas bananya Batu tu lai tipat di badan diri ambu stan kato sapatah nama nanti rundiang sabuah nambah tunggu. Kini stan labu kan dibicara alhamdulillah ambu bau stan. di dalam hari pak. Stan mudo. Ambo pak. Ke sultan sembah ambu pulang. Pada Allah pak. Sairiang balam jo barabah balam tabang barabah mandi Madinah lalu katapian seriang salam dengan sembah salam pulang sembah kembali ke pribadi. Yo lah. Taga di awal kalam nasa kalih taga dembo nasa patah sembah tajelo kanarape tatabu di tengah-tengah sungguh pun tajelo di narape tatabu tengah-tengah sembah di cistan tibu. Pada Allah pak. Adapun sembah disembahkan ke baki sultan tentangan pinta di pintu sultan tadi. Rupanya pinta lai buliah kandak lai balaku sultan. Tantangan katu kabajawi gayung kemeningkah iyo tibu di padu di yambu. Nyampang kok tibu di padu di yambu. Nanba ibarat kurang mengaji mas. Bari dia kok tak kabawakan bari di bawah kok tak katekan. Tasadia tabawa lalu lapat batu kaju mana. Iko nak pitu haris. Lah sampai pak. Sehingga itu. Sepanjang kata bapak nan tatabuhan di tengah-tengah nan tabebah umko narape aduk ke badan diri yang itulah kata sebenarnya. Yolah. Tak ke badan diri bapak ke pohon tintiangan angin melembai pucuk talang kunyang menangi ruwe jubuku ke bulu aturak badan. Yolah. Agaklah sama itu siang
siang Pagi, petang, siang, dan malam. pagi petang siang jemalan di babak pasaran untong nanyo untong ikam lajajak tanay lagunang nan dalamon nanyo untong iko kaunyo bijo nan alun masa tampang lintiak kok salah dek maragi pakan jutagak kok tak samo bana bitu pak. Iyo betul bana. Jika salorang tentang itu pak, adapun antara ambo dengan bapak indak ka basi jolak basi jolai bana indak ka basi junyi bak kuya lagu indak ka bapio bak manyariang. Buruk bunyi paca barito namun kita badun sana. Indak ka dibagikan solai indak ka dipoca bijoci aku bana ke bapak. Lah sampai. Bilang sampai pak. Rupanya sepanjang perundiangan tenan bijak lasanang banah dalam mati. Pandai banah hilang dari awal sampai akhir. Satitia indak doilang sabari indak keduku. Rupanya apa kiro tadi kukan balari sama kancang baramut sama dalam. Timbak nan dari padu itu pinta kuliah kandak labalaku apa bawa Ustaz? Yo lah. Di Sultan dia malah. Adalah pak. Sombah sauji ke pangulu sabarek bungkah nan piawai naraco luri main daun indak pasibak jeba sisiah bukan bainggo jeba batih dari ujung lalu ke pangka dari pangka lalu ke tengah ke tapi ambu mantarkan sombah. Yo lah. Ku indak terangkit tak susun jari indak rilang namu kaganti porotok pamilanggalah kerilahan saju pamanuan. Yo. Cuba panuah gantang baranjuang sukatan anak minangka bau. Jo maaf sombah hambuan juang ukuah jo jangko kok tarampau. Kali lawah di Pulau Rimbang anak doso mati tarabiah kok gawah minta ditimbang kok doso ampun labiah. Mangku nak salangkuk ganuk lah himbauan nambo jo salam mambuh kabake sialik jamunan pai sabondong pulang setampuh. Ujung perundiang kabake standio. Yo lah. Adapun perundiang nan kabantakan kabake sultan ruponyo dek sultan konan datang sararak langkah dari rumah sarayun lenggang minanggolong menuju ranah kampung nangku. Kampung nan indah baka tinggian di pagah bukit baku liliang di Solo Gunung tungku tigo nan cukui sajarangan. Batang karambia linggayuran rumput nyoga tiga-tialan sawah bapidang dinandata ladang bapetak dinan lereng tandonya dusun batu tempat-tempat. Mai jaurono para mudo mau pia bak bungo ladonyo mau pia bak bungo jagung batimah bungo ladonyo. Buah taruang ayun-ayunan saloh manyalo kacang panjang anti mengerang buah. Lalu diliakan jalanan panjang jalan rayu titian batu labuh gadang cindai tajalu. Pasian nanalui badi tim tiang kasiak di rumah badi pitia batu belik susun barsusun pagai duit balik batimba. Pagai duit balik batimba paga pudiang ame sabalah dalam awu cino sabalah luar linjuang babatang-batang. Linjuang babatang-batang babelok lalu ilaman nindak lebapan nah kambang labu mo salaguri marumbai bungo si tali-tali bungo tinjau si penyangkuan. Lalu babunyilah si bunyi-bunyian merengek sebalang tandai bakukuk kinantan suci merentak balam bungo tawa. Talengong ke dalam parak coba dak lalayan baru kamu yang sandaran nalu limau mani pawitan kudo. Tabe nan bunta baki ambang ayah jania ikan nyodina kulari bomdong-bomdong pada sapek basiko-siko berakuyu menanyang. Sa pihak dik sultan konan datang nan bak samisah burung bondo tabang marau kakayu rimbun daun tatagun maliek rantiang lai kok suku dinggoi. Tentang sifat sultan tadi kok kinari bukan kinari sajo kinari anak rang padang kamari bukan kamari sajo gadang muka suik nama jalan. Adapun muka suik nama jalan kini nangko dek kito majali karapatan kini nangko lah hampe kumahadai abu nama pakai. Mano lampe ada tambah pakai pertama sembah menyembah kedua basuh je basi ketiga siria jo pinang cukui kampe minum je makan. Tantangan minum je makan minum alhamdulillah lah tiburi nan sajud makan lah tiburi nan sadang syukur nikmat pada Allah puji kapangkah tak tunggu. Yo. Sesuai bak pitua sultan yo kok patanyo kan yo salah peara perundiang sesudah makan. Mangko lah sudah minum je makan ayalah baran suit jadi darah nasi lah baran suit jadi daging syukur nikmat kepada Allah. Inilah masuk jo ketikonyo sultan nak tangnakan perundiangan kabake silang nawa pangkah kerajaan Bajinjong. Adapun perundiangan nan kabaka tangahkan kini nangko dek sultan menangi molah tarapak kabado silang nawa pangkah kerajaan pokok adok kabado niniak mama. Tu sultan dilape dek datuk niniak mama pasukuan Melayu mandeliang untuk menjapui orang kamanakan kami kamanyadi orang semando dek sultan. Rupanya kok bajalan sultan lai babuat tak bati kok melembai lai babuat tangan rupo siria di carano tentang di siria jo carano. Rupanya carano lai barisi kalangkapan isi siria jo pinang serato sadah jo gambianyo. Rupanya pinta jo pintu tuan konan datang nak di
Siria sahalai minta dicapiak pinang sadidi minta digatuk dipali sada dipipia gambia diupam menjadi satu serta supakai niniak mama silang na pangka karajona pokok. Kok ilihkan sawah dialai mudiakan sawah taruko kok banyak siria dibalai sariko dalam caranu. Tanam siria, tanam laudang, tanam karakuk di halaman. Cabiak siria gatok lapinang giliangkan rokok pamenan tangan. Kan iko mana pinta yo Sultan? Nah sebenarnya Pak, Batu tantangan pinta jo pintu Sultan tadi tantangan caranu dan laka tanga di hadapan ini mama silang nawa pangkah karajona poko. Tipak ke badan diri ambu tu malah batat yang kan ini mama bau bayu sama gadang nak mencabiak siri harsa lain nak menggatuk pinang sadidi. Rupanya dek nini mama silang pangkah karajona poko. Siria sahalai lah baca biak pinang sadidi lah bagatuk lah bapali sada jo gambia. Rupanya tantang itulah diupam menjadi satu memakan basirah bibia. Dapatlah kato je mau pakai tundiang jo sayo. Kasawi sapunyo dek kami pinta jo pintu tuan konan datang sepanjang adat sepanjang pik marapulai dinamunyo. Rupanya pinta buliah kandak balaku dek nini mama silang nambah pangkah kerajaan nambah junjuang. To kan pinta jo pintu nakabulia namunyo kini tantangan anak kemanakan kami kan menjadi rang semando dek tuan konan datang kini nangko. Kami lape anak kemanakan kami malam kini di malam samalam kini di hari sari nangko singgo pintu. Besok pagi kami antahkan seiring jeninya mama nanya kate rumah tanggunyo lah senang pista. lah sampai Pak. Singgo itu. Sepanjang kato bapak nan tatabuhan di tengah-tengah nan tabeba di mungkon narape aduk ke badan diri yambo itulah kato nan sabananyo. Iyo lah. Tantangan di kato mama, tantangan di kato bapak tadi larumi budi nan dalam tatumbuk paham kana lakang mamat aka pupun bicaro indak dapat balai-galai. Iyo lah. Bidua ketalangga kanan tonang taga de ulah pancarabo. Di dayuang iliat tak mungkin kemudian gala tak lalu tersakit berungkang dinancai abi lah tenggang jarum mudi nyanyok nang kodo jualuan. Iyo lah. Buat serupo iko kini. Mencampuang kalawik takkan mungkin menggabai katabiang takkan bisa menyorah saja pada untung. Iyo lah. Buat tampuk buala jatuh sifat menampung badan diri bapak bana itu Pak. Iyo betul. Tado katola bana dari bapak lah sonang dalam mati sajuak di dalam kira-kira. Alhamdulillah kejawabnya Pak. Dak sama-sama alhamdulillah kita antian perundian tentang kona. Yo lah. Alah.